Nú vil ég bjóða þeim fá hingað Hauk Brynjarsson og Skúla Braga Geirdal. Þeir Haukur og Skúli Bragi eru fjölmiðlafræðingar sem starfa hjá Netvís, Netöryggismiðstöð Íslands. Netvís landsbundin miðstöð sem annast fræðslu og vitundarvakningu og stendur fyrir rannsóknum og útgáfu skýrslna félagslegt netöryggi. Netvís starfar náið með öðrum stofnunum og félögum sem tengjast netöryggi með það markmiði að samhafa aðgerðir og valdefla almenning gagnvart netógnum. Erindi þeirra heitir Áróður og almenningur, ný rannsókn viðhorf fólks til upplýsingaóreiðu. Já, takk hérlega fyrir þessa kynningu. Svona fyrir ykkur sem að því við erum búin að tala mikið Netvís en sem hafið ekki heyrt okkur að þá tókum við upp þetta nafn núna í október í fyrra og vorum þar að sameina verkefni sem við höfum verið með hjá fjölmiðlanefnd sem þá verkefnasviði miðlalæsis, verkefnasviði þjóðaröryggis og síðan fengum við til okkar verkefni sem tengjast SAFT. Og undir þennan hatt erum við búin að stofna þessa miðstöð félagslegt netöryggi og miðlalæsi. Og okkar megin markmið að efla vitund, hugtakaskilning og valdefla fólk og einstaklinga. Okkar skilaboð aldrei treystu engu, heldur hverju eigum við að treysta í þessu upplýsingaumhverfi sem við búum í og þar hefur verið lykilstef hjá okkur í allri fræðslu að lyfta upp hefðbundnum fjölmiðlum og líka kveikja áhuga ungs fólks á efni fjölmiðla. Við ætlum kannski að tala svolítið mikið þetta hugtak sem heitir félagslegt netöryggi. Það það sem við leggjum áherslu á hjá Netvís og við getum skipt netöryggi í þessar tvær hliðar sem þessi tæknilega hlið sem við eigum það til í að horfa á fyrst þegar við horfum á netöryggi en síðan það hitt, fólkið. Þetta svolítið eins og þegar við erum að keyra bíl og það einhver sem hugar að hemlunarbúnaðinum og ökutækinu sjálfu en síðan þarf líka að horfa á þennan einstakling sem sest undir stýri. Og þetta eru þetta margir og mismunandi hópar. Við vorum að tella þetta saman á fræðsluerindunum okkar hjá Netvís, síðan við hófum fræðslu cirka 2023, hafa tæplega 30.000 einstaklingar verið á fræðslunum hjá okkur. Og þetta eru mjög breiður hópur, alveg frá fyrsta bekk grunnskóla og upp í hópa eldra fólks. Og núna sérstaklega erum við með áherslu á ýmsa viðkvæma hópa sem eru þetta mjög margir og mismunandi. En við ætlum núna að leggja áherslu á í rauninni 3 skýrslur. Einu þeirra búin að koma út og við förum eiginlega minnst í hana, það stólin athygli. Við förum yfir skýrslu sem kemur út á morgun í fyrramálið, þannig að þetta eru gögn sem hafa ekki verið birt. Það gervigreindina. En við ætlum að byrja að fara yfir skýrsluna sem svolítið lengra í, sem þjóðaröryggi og skautun. Hún væntanleg og við kannski getum áætlað að þetta séu kannski 3-4 vikur í að hún komi út. En hér ætlum við að reyna að svara spurningunum að því að við öll hér inni erum held ég sammála að þetta skipta allt sama máli sem við erum að tala En hvað finnst fólki, almenningi, hvernig þetta birtast, hvar og hver hæfni fólks til að takast á þessar áskorunni sem við erum að fjalla hér. En Haukur, þú ætlar að svara því. Já. Þetta verða svona inn á skiptingar hjá okkur eins og vanlega þegar við erum í fræðslu. Já, rétt. Markmið okkar var að fá svona aðeins meiri innsýn inn í viðhorf landans við þessum atriðum og og fórum í þessa vinnu með maskinu að senda út þessa stóru spurningakönnun og erum að gefa út þessar 3 skýrslur upp úr því. Og fyrsta sem við ætlum aðeins að fara yfir bara svona þetta einfalda. Hefur fólk áhyggjur af þessum hlutum sem við erum að ræða hér í dag? Og við spurðum einfallega, hefur þú miklar, litlar eða engar áhyggjur af áróðursherferðum erlendra ríkja hér á landi sem reyna að grafa undan samfélagslegu trausti og lýðræðislegum gildum? Mjög þjált og gott. Og þarna sjáum við að það tæpur helmingur sem segist hafa mjög miklar eða fremur miklar áhyggjur af þessu þegar hann spurður auðvitað. Og svo þriðjungur sem svarar þarna í meðalagi og svo 23% sem segist hafa litlar eða engar áhyggjur af slíku. Nú, við fórum aðeins dýpra ofan í þetta og við spurðum líka hvort að fólk hafi orðið vart við þetta. Hversu oft hefur orðið var við slíkar áróðursherferðir á undanförnum 12 mánuðum? Þarna sjáum við að flestir hafa einhvers staðar, einhvern tímann á síðustu 12 mánuðum
orðið varir við þetta og þarna töluvert hlutfall sem að svara nokkur sinnum í viku eða jafnvel nokkur sinnum í mánuði. Og við sjáum það þarna að það eru 76% þátttakenda sem að vildu meina að þeir hefðu orðið varir við slíkt á undanförnum 12 mánuðum. Og þá lágu þetta beinast við að spyrja hvar eru þið að rekast á þessa hluti og það var svona eitt staður sem að skar sig dálítið út, það var Facebook. Það virðist vera staðurinn þar sem að fólk að rekast á þetta. Svo þarna Instagram og TikTok sem að kannski kemur í kjölfarið og það var áhugavert að skoða þetta út frá aldri líka. Við sjáum það að Facebook stærsti, það eru flestir sem segja Facebook þarna í öllum aldurshópum, en ef við horfum á yngra fólk þá eru fleiri miðlar svona sem að koma upp á borðið þar, Instagram, TikTok og Twitter mögulega, og þetta auðvitað eitthvað sem að við þekkjum yngra fólk á fleiri miðlum en eldra fólk og því að sjá þessa hluti kannski víðar. Þannig að kannski, kemur ekkert brjálæðslega á óvart, en það sem áhugavert hversu afgerandi Facebook í þessu samhengi. Nú, svo að því við erum að tala um kosningar hér í dag, þá var ein spurning sem var beinlínis kosningar og þjóðaratkvæðagreiðslur. Hér spurt, hefur þú miklar, litlar eða engar áhyggjur af því að áróðursherferðir erlendra ríkja gætu haft áhrif á kosningar eða þjóðaratkvæðagreiðslur hér á landi í náinni framtíð? Og þarna sjáum við að það óbúslega svona jöfn skipting á svörunum. Það þriðjungur sem að segist hafa miklar áhyggjur af þessu, þriðjungur sem að segist hafa í meðalagi miklar áhyggjur og svo örlítið færri sem að hafa þá litlar eða engar áhyggjur af þessu. Og við sjáum það að það eru flestir sem eru að svona taka einhver afstöðu þarna í miðjunni, annaðhvort í meðalagi eða fremur miklar eða fremur litlar. Nú, en það eru þá allavega, við sjáum það eru einhverjir og töluvert hluti sem að hefur áhyggjur af þessu. Nú, við spurðum líka hversu vel undirbúin ertu til þess að svona sjá í gegnum slíkar áróðursherferðir. Þarna rúmur helmingur sem að segist vera að eigin sögn allavega vel undirbúin undir slíkt og rúmur þriðjungur sem segir í meðalagi og færri sem að segjast vera illa undirbúnir. En stóra fréttin hér kannski þegar við horfum á þetta út frá aldri. Þá sjáum við að svona yngra fólk hefur meiri trú á sjálfu sér í þessu samhengi heldur en þeir sem að eldri eru og þetta rímar óbúslega vel við það sem að við heyrum þegar við erum að fara í fræðslur og eiga samtöl við þessa hópa og erum að ræða þessi mál, að okkar tilfinning svo að yngra fólk hefur oft svona meiri trú á eigin færni til að sjá í gegnum þessa hluti heldur en þeir sem að eldri eru. Hvort sem að það réttmæt trú skal ég ekki segja. En já, og svo var það gervigreindin, Skúli. Já, þá tökum við aðra eina skiptingu. Sko, við erum með svolítið þunggögn hérna núna. Við tölum ekkert alltaf svona neikvætt, en við erum að reyna að svara ákveðnum spurningum og höfum takmarkaðan tíma. En við erum ekkert að móti þessari tækni þó við séum að draga fram þessar spurningar akkurat hér. Höfum áhyggjur af gervigreindinni, svo við höldum áfram að tala með þessar áhyggjur sem fólk hefur. Og það kannski vert að hafa í huga að þegar við höfum miklar áhyggjur af einhverju ógn frá gervigreindinni, að það endurspeglar líklega einhverju leyti eitthvað lágt sjálfstraust hjá okkur eða jafnvel ákveðna vanþekkingu á því sem við erum með í höndunum. Fræðsla gæti verið eitthvað sem við þurfum til þess að hafa meira sjálfstraust á því hvernig við eigum að tækla öll þessi viðfangsefni. En síðan eins og Haukur nefndi að við eigum að líka til að hafa aðeins meira sjálfstraust á okkur og að greina þessar upplýsingar heldur en við síðan höfum innistæði fyrir og við förum aðeins betur inn í það hérna á eftir. Nú, þegar við erum að spyrja þessar spurninga, og þetta kannski ekki eitthvað sem við erum að velta fyrir okkur daglega, hvort að við höfum áhyggjur af áróðri frá innlendum eða erlendum aðilum. En þegar við erum að spyrja þá sannarlega, jú, fólk að kveikja og hugsa, já, ég hef nú einhverjar áhyggjur af því að gervigreindin muni til dæmis auka áróður frá aðilum sem að reyna að hafa hér áhrif. Og það auðvitað vert að reyna að svara því með einhverjum hætti og eiga samtala það hvernig þetta og hvernig líður okkur með þessa tækni í höndunum.
Nú, við spurjum líka út í þetta og þetta mikilvægt þegar við erum að spyrja út í, við spurjum fólk hver hæfni þín í að greina myndir og hver hæfni þín í að koma auga á falsfréttir og við teljum hæfnina okkar oft vera mjög góða. En svo förum við að reynum að kafa dýpra í þessi atriði. Hversu oft eru þessi mynd eða myndskeið sem þú taldir vera raunverulegt en síðan kom í ljós að það var gert með gervigreind. Og það er nú áhugavert kannski bara hér inni að við veltum fyrir okkur hversu oft eru við að lenda í þessu hér. Ég get alveg viðurkennt það að ég hef lent í því að kaupa það í fyrstu atriðinu að þetta sé raunverulegt en síðan horfa aðeins lengur og komast til því að þetta sé ekki alvöru myndband sem ég er að horfa á. Og við lögðum fyrir nokkuð dæmi, við gerum þetta mikið í fræðslu og eitt dæmi sem við lögðum fyrir hópin var einfallega þessi hér. Og ég ætla nú ekki að pína ykkur mjög mikið til þess að rétta upp hendur, við spilum yfirleitt þennan leik með nemendum, en bara ég velti fyrir ykkur hér núna sem þið sitið, eru þið að sjá hvor myndin er gerð með gervigreindar, er spurningin. Við erum að spyrja hvor myndin er gerð með gervigreind. Og við erum búin að móta okkur einhverja skoðun á því. Ég ætla að sýna ykkur hver svörunin var. Hún er nokkuð afgerandi, þetta voru kringum 80% sem að segja að mynd A sé gerð með gervigreind. Og núna ætla ég að bjóða ykkur upp á þann möguleika að skiptum skoðun ef þið eru á annarri skoðun eða hafið þetta áhrif á skoðunum ykkar að vita hvað megnið að fólki sagði. Og síðan fáum við auðvitað bara rétt svar hérna, handhafahotni, og það kemur í ljós auðvitað að, já, í grunninn voru við með flestöll rangt svar í þessari spurningu. Veit svo sem ekki hvað þið voru með hér, en þið getið alveg hampað ykkur að því hafa verið með rétt svara því ég spurði ykkur ekki uppátt. En þetta er áhugavert að sjá þetta líka þegar við skoðum þetta eftir mismunandi aldurshópum. Hér er sá yngsti sem að hafði mitt þetta ábúðslega sjálfstraust á þeirra hæfni að greina þessa myndir sem að, já, svolítið klúðraði þessari spurningu laglega. Þannig að hérna núna jarðtengi við þennan hóp og segjum, jú, við ætlum að fara þessi gegnum þetta betur. Ákafast að horfa. En það er mögulega sólin framan í henni og brosmildi sem gerir hana aðeins meira aðlaðandi en drenginn hinum megin. Nú þegar við erum inn á þessu vettvangi þá er þetta ekkert eitthvað 50-50 val, hvor er raunverulegur og hvor er gervigreind. Ef við erum með þessar 4 myndir hér og nú er spurningin, hver af þessum 4 er raunverulegur einstaklingur? Þetta eru bara prófælmyndir sem getur birst okkur, þetta getur einstaklingar sem vilja vera vinir okkar, biðja okkur upplýsingar, biðja okkur símanúmer. Hver er raunverulegur hér? Við fáum ekkert langan tíma, en ég skal gefa ykkur svörunina sem að koma út og svona kringum helmingur er að segja að D-myndin hér sé raunveruleg. Nú veit ég ekki hvort þið eru sammála þeim og hvort við viljum mögulega hoppa á þennan vagn. Það gagnaðist okkur ekkert sérstaklega vel í spurningun áðan. Erum við sammála meiri hlutunum hér eða ætlum við að standa við okkar eigin svar? Fá rétt svar, jú, hér meiri hlutin hafi rétt fyrir sér hér í þessari spurningu. Ok, já, einhverju fagna, flott, vel gert hjá ykkur. Hvaða hópur var það? Var það gamla fólkið aftur? Nei, hérna er unga fólkið sem kemur sterkt inn og náði þessu svari rétt. Og hvað segir þetta okkur allt saman? Þetta eru auðvitað einhverju liti tilviljanakennt. Þetta próf eru auðvitað svolítið meira til gammans gert, en það segir okkur samt að við eigum kannski í ákveðnum vanda með að greina þessar myndir. Hér voru mögulega yngsti hópurinn að horfa á augun á manninum en fjall fyrir síðan birtunni í myndinni áðan. Þannig að auðvitað grunn þátturinn í þessu öllu saman, ég veit ekki hversu vel þið stóðu okkur, en þurfum við eitthvað gervigreindarlæsi, þurfum við að ræðum þetta, þurfum við að efla þessa þætti og þetta er klukkutíma erindi sem að Netvís er með í boði. Og jú, þetta hérna, ég er nú sammála hérna meirihlutanum hér, við þurfum meira gervigreindarlæsi. Við erum alveg að vera búin með tíman okkar, Haukur. Kóttu eldsnögt inn á lokapunktinn, við erum að fara að koma með bombuna. Ég veit að það er nefnilega þannig að sko, þetta er skýrsla sem við gáum út í janúar, þannig að ég vona að séu allir búin að lesa hana, þannig að við ætlum ekki að fara mikið út í hana, en það er eitt sem við viljum benda á í þessu samhengi og það var spurning hér, hversu oft hefur þú rekist á efni, færslur, myndir, myndbönd eða mím á netinu sem innihélt hatursfullar tilvísanir í garð einhverja hópa síðastliðna 12 mánuði. Það voru mjög merkilega niðurstöður sem kom upp úr þessari spurningu eins og við sjáum þarna, en það helsta sem ég vil benda á er þegar við aldursskiptum þessu, þá sjáum við þetta svolítið þungt hérna línuritt, en við sjáum að það er þarna yngsti hópurinn sem er að svara þessu dálítið hátt og staðreyndin er svo að 41,7% fólks á aldrinum 18 til 29 ára rekst daglega á hatursfullt efni á netinu. Þetta eru sláandi tölur, en þetta kemur mér ekki óvart sem er á þessum aldri. Ég hefði sjálfur hakað í daglega þarna og þetta kannski tengir okkur inn í, þetta fær mann til þess að hugsa og tengir okkur kannski inn í það síðasta sem við ætlum að tala um núna, Skúli,
Já, bara að því við erum öll alin upp á samfélagsmiðlum og athyglisspani okkar skemmt af þeim, þannig að við munum bara eftir í seinasta sem við heyrðum, þannig að við geymdum stóru spurninguna þangað til í lokin. Hefur þetta einhver áhrif á skoðanir fólk á mismunandi hópum samfélagsins? Og við höfum spurt tvisvar að þessari spurningu hér og það sem að vekur áhuga okkar þegar við fyrir að skoða þetta, og þetta eru óútgefin gögn, að ef við zoomum inn hérna efstu hópana, að við sjáum mun meira grænum örfum heldur en rauðum. Almennt séð aðeins að fjölga í þeim hópi sem að mislíkar á einhvern hátt mismunandi hópar samfélagsins. Þessi trónaðarna á toppinum eru fyrst og fremst á grundvelli skoðana en ekki sem sagt trú eða því hvernig við erum að skilgreina okkur sem einstaklinga. En það sem mjög áhugavert í þessari spurningu. Hér heilt yfir erum við að sjá mikla hækkun. Helsta lækkunin hjá vopnasafnurum, en það útskýrist, held ég að mestu leyti því að þegar við spurðum í fyrra skiptið, þá voru þeir mjög mikið í fréttum. Þannig að þetta svona kannski aðeins að leiðrétta sig þarna. En þegar við horfum á þessa spurningu, út frá konum og köllum, og sérstaklega út frá hægri eða vinstri stjórnmálaskoðunum, þá ýkist grafið alveg gífurlega og við ætlum ekki að gefa það akkurat út í þessari kynningu því þið ætlum að bíða ógeðslega spenntið til skýrslun okkar og þar munum við sjá þetta ofboðslega skýrt hversu mikill munur á hægri og vinstri þegar kemur að þessum þáttum hér og þetta eiginlega ein skýrasta mynd sem ég séð af einhverju skautun að myndast í samfélaginu okkar. En með þetta í maganum ætlum við að halda áfram inn í næsta erindi. Fylgist þið með. Á morgun kemur gervigreindarskýrslan og það margt jákvætt þar líka þó við verum þetta neikvæð hérna núna. Þannig að við þökkum fyrir okkur. Já, takk.